Deputadu sira husu EDTL atu responsabiliza komunidade nia sasán eletróniku ne'ebé aat kauza husi eletrisidade ne'ebé mate lakan. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál lamenta ho eletrisidade ne'ebé sempre mate lakan hodi estraga komunidade nia sasán eletrónika. Nune'e deputadu sira husu EDTL atu responsabiliza tanba komunidade sira uza enerjia elétrika ne'e la'ós gratuita. Asuntu eletrisidade ne'ebé mate lakan, ne'ebé estraga sasán eletrónika konsumidór sira iha munisípiu Lautém. Nune'e ha'u hakarak hato'o oinsá responsabilidade EDTL EP. Tanba povu sosa enerjia eletrisidade la'ós free, kada sosa pulsa ita hanesan mós la'o hela. Ha'u fó ezemplu de'it por volta de 10 dólares, kuandu ita sosa pulsa, bele ko'a 2 dólares. Tan ida-ne'e mak ita hakarak atu hato'o, atu nune'e para EDTL oinsá atu enerjia eletrisidade ne'e bele estabelese ho estabilidade ne'ebé di'ak. Ohin mós maluk sira ko'alia kona-ba buat eletrisidade lakan, mate lakan, no loos ne'e horisehik, horisehik domingu. Horisehik ka domingu ne'e, mate dala tolu kedas. Mate ne'e mós eskizitu. Mate derrepente lakan fali, mate derrepente lakan fali. AC mós aat hotu agora. Kuandu hanesan ne'e ne'e ita atu husu ba sé karik ka. Jeleira aat la hatene, ita atu husu ba sé ita la hatene ona. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo dehan, nia parte sei hato'o kestaun ne'e ba Ministériu Obras Públikas, prinsipalmente ba EDTL EP, atu bele toma atensaun hodi responsabiliza ba komunidade sira-nia sasán eletrónika ne'ebé aat. Ida-ne'e pontu situasaun ida akontese iha territóriu tomak, Señór Prezidente Repúblika mós foti kestaun ida-ne'e, ha'u sei envia ba Señór Ministru Obras Públikas, Sekretáriu Estadu Eletrisidade, ho mós empreza públiku EDTL ninian atu haree pontu situasaun ne'e tanba hosi voltajen enerjia eletrisidade ne'ebé tun sa'e, sakrifika populasaun sira-ninia ekipamentu eletróniku, bele aat, keima buat sira-ne'e hotu ka lae. Relembra katak antes ne'e mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ona ba governu atu kria lei ida hodi proteje konsumidór eletrisidade sira, nune'e wainhira sira-nia sasán eletróniku aat tanba afeta husi eletrisidade mate lakan, sira bele husu multa ba EDTL hodi responsabiliza. Luciano Amaral, GMN.